Дзӕуджыхъӕуы ацыд ӕхсӕнадон палатӕйы ӕмбырд. Дзырдтой, национ программӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Сӕрмагондӕй ныхас цыд бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕгыл. Ӕрӕджы ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой дон сыгъдӕггӕнӕнты, хъармгӕнӕнты ӕмӕ кӕлӕддзаг хӕдзӕртты уавӕр. Цы объекттӕ федтой, уыдоныл бӕстон ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны хицауад ӕмӕ дзуапдӕттӕг министрадты минӕвӕрттимӕ. Куыстыты ӕмвӕзад хорзыл банымадтой. Бӕрнон кусджытӕ ма се ргом аздӕхтой фӕндӕгты арӕзтадмӕ ӕмӕ быроныл бакусыны фарстатӕм. Кӕм хъӕуы, уыцы бӕстыхӕйтты ӕнӕмӕнг ӕвӕрдзысты пандустӕ. Уый хауы фӕндаджы сӕрты ахизӕнтӕм дӕр. Ӕмбырд ацыд Цӕгат Кавказы форум Сообщество-йы фӕлгӕты. Форум йӕхӕдӕг райдайдзӕн 26 майы. Перед форумом. Форумы размӕ-иу къамис ацыд бынатмӕ уавӕр сбӕрӕг кӕнынмӕ. Къамисы уӕнгтӕ кастысты йӕхи къабазы ӕххӕстгонд мадзӕлттӕм. Нӕ къамис бакуыста дыууӕ боны, знон ӕмӕ абон. Кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ скодтам, хъусӕм фиппаинӕгтӕм ӕмӕ амынддзинӕдтӕм, фидӕнмӕ нӕ куысты ӕвӕрӕм ног нысантӕ.